Tabung zorawo chini public rok ni major issue kotor oborok no tuyei chini sorkarok tai jara area leaders jaknai rok jara political party o leaders ni songjak rok borok obono tuyei wan sugui kisa samung khlai thai oroni bisingo koyekta point ang rokno sanani musungo kaisa hingke area ni school bahai ke solibui tong bahai ke phungjagui tong teacher bahai phaida tong aro teacher rok student rok no soi de bongni duty no thik ke khlai time to time khlai oborok no belai ke no khel narak thai number 2 road connectivity lama belai ke no nango tamke lama kri hingke borok rok business khaisa na panungka samung thangnani thangphai khainani belai ke no kosto ongu tai Number 3 engkha electricity tabuni joro besirbag borok current ni upor o je electricity ni upor depend khlaio light ni bagui phiaba je pro light phaya thango tungmani temperature control khainani bagui balai cost onglaio tungmani joraba tai jaga o current phaya water supply solia hangkai tui rok ni problem go abon bagi number 4 tui ni problem rok no kisa solve khlaina nango public rok no tai kaisa hingke jara je area o hospital eba u kaisa sak najak-nani bagui sorkarni hoite je khulokjak tongmani oborok no ekdom ঠিক perfectly khlaiui public rok no ekdom facility kaham ke ri tangka hingke tei time ঠিক মতে রেগা সামং ঠিক মতে রেশন কার্ড ni mairum rok borok rok mani tongkha hingke te kisale public rok rehayungo ang bagi o samung rok no tui neta rok belai kheno kaham ke yapri setai belai kheno wan suk thai tai jodi no nung tipra sani future no kaham khlainani tipra saroni final generation ni future no kaham khlainani ke main borok no nung sak kaham toninani te borok ni proper education tonani obose men tini kebangma neta rok future ni kokno sawo final generation ni kokno sawo baikini ni final generation kusugo kanai nung kok samabai simingya a samong no tangnani nini area bo je education bahaike cholitung jai rok bahaike lekha pora manitong obono nung jodi no khir ke samong tangi phunuka tei jara je serai khnai rok sakhamyangui tongo hospital rok thangi kri borok hospital koto rok thangi saknai jegi mayang tongo borok no nung o je bongni area o je hospital tongmao no kaham ke naisaki manani facility kaham roi tongkha ke se nung tiprasani future no kaham khlainani bagai samung khlaitong wan suginedi netarok kobangba koksau যদি no khoroksa suk neta bottipra sani thinangni bagi kok sawi tongge bini number 1 first final generation ni bagi kaham khlainen hini kok sawi tongge bini number 1 first step samung tamung na nangnai hangkai o katal generation ni education no kaham khlainai po tangi jepur borok lekha pora o tola klayo knowledge o tola klayo apuru borok kunu jaga phono kusugo kasai maya ahuni bagi se neta bo jodi dofani future no tuino wan sugui bini mindset obono wan sugui bo samung khlayo ke bo puila sekang final katal generation ni bagi education model no ekdom thik ke naithokai tisanai nugu je kabangma neta rok future generation final generation bagi wan sungna nangna hajar are nang tamo wan sukapa nini final generation le bahai ke kusugo kasane bahai ke sawanai o samung no sinung khlai phunugya ko eba tangya ko eba khlanya ni saito gya ko future generation ni kok sai tongma bai simi india an bagi netaro bo over no ti wan sugu belai kana samung tang thai so public rok no je support khayo dofani bagai hini support khayo final chini generation ni bagai hini support khayo ha kamanai kha hini support khayo tai public rok no nung kusugo ti sanani bege kok ruwo kok kasaro phiaba samung bo jagabo obono naibo kaisomui yapiri senani nangnai omono kobangma jorabo political untung area ni issue rok no untung kobangma jorok kok sanan musungya but besirbag samung tangmani bo kaisa bini niyom tongo
nini future no nahari samung tangai tongke nung bo platform no bobono tuye samung tangnai bo samung no sikang sengnani nang oborok no tuye balai kheno wan suthai obono lukurok no eba netang thung jara je leader sung thung borok no kok ksari ksanani musungo sudo pot cheklai tongma bai simingya sudo netarok siming bohok pungui tongma bai simingya sudo netarok ni nukhung siming sawi tongma bai ya public rok ni bagi bo samung khlai di public rok ni bagi bo kaham samung khlai di ke tong long time nung neta ngi thangai manai leaders ngi thangai manai leaders kaham tamba bo puila public no se tisakrawo ar pore se bo tisajago nabono wan sugui sol lagi nei neta chini tiprasan neta rok no bo koine ni musungo lukurok no bo koine ni musungo area leaders rok no bo koine ni musungo hambai asna